Ukiorpassuarni iffiortooreerluni soraarninngorami ajoqinngorsimasoq Qaqortumi tikeraartutta ilagaat. Nipilersortartuuvoq nunatsinni tusaamaneqartoq, tassaalluni Jørgen Kleemann Upernavimmiu, taannalu inuunerup sarfaani sammissavarput. Tamainnersimavunga una, Maria Sofia, tamaanga niuernermi ilinniarfimmi atavariartartoq, taavalu ukua erntunngivakka marluk ilagisai uagutsinni pernuartartuummata qimittannginnakku taakkunnguit pillugit tamaanga sulinngiffeqarlugu tamainnersimavunga. Tassa ernutserillutit maanngarnerit iluatsillugu aamma tusarnaartitsivutit. Inuunerup sarfaani taama qulequtaqarmat illit inuuninni nipilersorneq aallutarilluarsimava taavalu nunatsinni sinerissami nuannarineqartorujussuullutit. Qanga nipilersortarneri illit aallartippiuk? Tassa siullermik oqaatigilara ilumoorpoq taanna, tassa uanga inuunerup sarfaani misigisara pingaarnerusutut taanna naatsorsuutigisarpara. Inuunerma ilagivaa nipilersorneq erinarsornerlu. Tassa uanga taakku oqartarpunga anersaarivakka. Nipilersornermik ilitsorilerpunga taama oqaannaraanni misileqqaarpara angajaqatanngimmat maannakkut toqoreersoq Rasmus Kleemann. Taava nutsugiaarannguarmik uagut taasarparput salleriit, aamma maaniilerama taanna takutippara imaluunniit tusarnaartitsissutigivara. Taanna eqqaasara nutsugiaarinnguaq. Tassa ima isumaqarpoq kalaallit kulturinik taanna tunngatippara. Kalaallit kulturinik tunngatillugu taanna maannamut suli attappara. Oqartarpunga kalaallit kulturitoqaanni immartaaliugassarillugit misigisimasarama. Assut taanna kaammattuutigerusuttarpara ineriartortunnguamik. Uagut taanna pigivarput, kulturiput taamaalilluta aamma nipilersuutitigit timmartaaliugassarigatsigu. Kisianni aamma una nutsugiaq angineq oqartarpugut tallimalik. Tassa taanna ulluinnarni pissutinit erinnanit malinnaasuuvoq. Taava imaappoq, taava ima isumaqarpoq erinarsikkanit, erinarsugitsianit, ila uanga nammineq nuannarisarpara atuleraangakkit, erinarsukulullunga tulliorlugulu, tassa taanna sungiusimaneruara. Taamaattumik taakku kulturit marluk oqartarpugut, kulturit taakku marluk immikkoortillugit tamaasa malinnaaffigaakka, ullumikkut pisoq, taavalu aamma siornatigut pisoq, kalaallit kulturitoqaanni tunngasut. Tassa taakku erlinnartitakka. Taassuminnga ilinniaqqaarpunga erinaq ilaannaq atorlugu imaattorujarmanga, ajoqersuuterujarmanga. Tassa ilikkarpara, puliorlunga ilikkarpara. Ilissi oqartarpusi qulingiluat, imaluunniit qulit missaanni ukioqarlunga. Taavalu taanna ilikkarpara kisianni tassa qujanaq sinnera uanga nammineq. Sunaaffa ullumikkut tikillugu ingerlatassara uanga nammineq sinnera. Nipilersuutigut taamatut akitsortikkiartorput. Soorlu akitsuunik immaqalumi uanga kisima maanna taamaattumik peqarpunga kisianni aamma avannaatungitsinni nunaqarfiit ilaanni aamma pigineqarpoq. Tassa ima misiginarpoq nipilersuutigut taamatut kalaallit kulturitoqqatsinnik tunngasut, qaqutigoortorujussuarmik maani pigineqalerput. Aamma imaappoq atorneqaraluttuinnarnerput kisianni tammassanngilagut kalaallit imaat kulturitoqaanni illersuisugut eriagisassatut tamakku suli pigerusuppagut. Ullumikkut imaakkama ima misiginiartarpara soorlu ineriartortunnguarni. Ineriartortunnguit aamma soqutigisaqartut misigisimavagut. Ullumikkut ineriartortut ima guitariinnarserneq, ullumikkut imaat saqqumminerugami. Ja, utaqqiisaa tassa oqaatigisinnaavara siorna Jørgen Kleemannilu immitsinnut naapisimaalaaratta, Ilulissarmiut kattuffiata ataatsimeersuarneranut tunngatillugu. Tassa taamanikkut utoqqaat ataatsimeersuarnerannut aamma peqataammat taamanikkut naapisimaarpugut siullerpaamik Jørgen Kleemannilu. Taava iluatsillugu maaniinnerani assut alianaarpugut taamaalillutalu isumaqatigiilluta ulloq manna misilillu atorlugu tusarnaartitsiniarluta pania Maria Sofie ilagalugu. Tassa sungiusalaarsimavugut aatsaammi tassa taamatut marluulluta imaluunniit pingasuulluta pernaammik misiliutigalugu tassa tusarnaartitsivugut. Neriuppugut nuannaralluarumaarassi. Isumaqarpunga immikkut tikilluaqqulaartariaqarpugut Upernavimminngaanniit arsaataatilaarlugu. Ullumikkut panii maani ilagisinnaanngilarput tassa ulapputeqarneq. Taava ulapputigigaa panivit? Tassa imaappoq, 18-ianni arfininngorpat naatsorsuutaasimavoq atuarnermini 17-ianni inernissaa. Taavalu ingerlavissaa imaakkunarpoq, 18-ianni taava maanngaanniit allassalluni. Tassa maani ilaginngimmanga uggornaraluaqaaq aamma utoqqatsissarujuuvoq. Peqqissagalugu inerniagaqaramik atuarnermi ullut kingulliit naammassissatik, pinngissatik inerniaramikkit taavalu soorlu assersuutigalugu oqarutta aamma unnuaq arfineq-marlunnik aamma atuarfimmiinnukarput. Uanga isumaqarpunga kaammattuutigisorujussuugaluarpara aamma ippassaqarami soorlu assersuutigalugu oqarama GU-mi isersimagama aamma aggersarneqarlunga aamma inuusuttunnguit oqaloqatigivakka tamanna pillugu. Ajornanngippata aamma ineriartornermi pingaarutilerujussuummat aamma taikkua kalaallit kulturip toqaannut tunngasut siunissami ajornanngippat ingerlanniarniaqillugit. Aamma nipimi taamaappoq. Atortutsinni nipilersuutini. Qanortoq-una aamma ajornanngippat nipilersuutini kalaallit kulturip toqqagut ingerlanniarneqarnissaat uanga tamarsaaliinngissamut tamakkiimmata illersortarput. Taanna tammatsaaliorniarlugu nutsuiaq. Qanoq iliuuseqarusussinnaavit? Soorunami sumukaleraangama, imaluunniit sumunaleraangama, imaluunniit ima saaffigineqaraangama tassa taanna kalaallit kulturip toqaannut tunngasunik, saaffigineqaraangama tassa taanna tullinngittarpoq. Tassa imaappoq matuma siornatigut, aamma illoqarfitsinni, illoqarfimmi matuma siornatigut kalaallit qittassat toqaannik aftenskolemi inersimasunut meeqqanillu ingerlatsisarsimavunga ukiut arlallit. Taava taanna tassa kingunerpaasarpunga. Taanna mikisoqasillerilik. Tassa kalaallit kulturinut tunngasut taassuma ingerlatarisarmata. Kalaallit kulturip toqaannut tunngasut.